Bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac mɛ banɛ jɛ kuɛn. Ruac bi kɔn kuɛn, ruac mi ca lat ɛn tämɛ kɛ jɛn kɔr gua̱a̱th pay wɛn ɣöö tëëkɛ ji̱ thi̱jiɛn ti ci kɛn thi̱jiɛn ci kɛn ɛ to̱l nɛy ti ku da̱ŋ bäkɛl rɛy wec kä Juba kä thi̱jiɛn danɛ cakɛ yɛn thi̱n ɛ jɛn danɛ bi kɔn lat ɛ kɛn kɔn ɔ nhiam. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱r jɛ ɛn ɣöö ji̱n der jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kul mal a cup guäthni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ ɣöö thi̱n. Go̱r ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kä nhɔk ben ɣöö ji̱n bi subscribe ɛnɔ kä Nuer Online TV channel. Gua̱a̱th ɛmɛ kä mɛn bi kɔn ɛ lat, ce̱tkɛ mɛ go̱r kɔn ɛmɛn ɣöö banɛ liŋ ɛnɔ. Mɛn bi kɔn ɛ liŋ, duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci riɛk ɛmɛ ɛnɔ cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛ riɛk dan ci tuɔɔk ɛnɔ rɛy wec kä Juba kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ ce̱tkɛ mɛ, nɛn yɛn ɛmɔn tämɛ ɛnɔ ci nɛy ti cop kɛ kur da̱ŋ bäkɛl ci kɛ thi̱jiɛn ci kɛn ɛ to̱l. Thi̱jiɛn ci kɛn ɛ to̱l baŋ ɛnɔ ca jɛ to̱l baŋ. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan to̱l kɛ jɛ, banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Ɛnɔ. Nɛy ti ku da̱ŋ bäkɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ, kuäär polisni rɛy wec kä Juba ɛn ɣöö ci kɛn thi̱jiɛn ci kɛn ɛ to̱l. Kɛ ruac in ca lat puɔ̱nydɛ ram dan ɛn la lɛr la ka lat ɛnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn, ci riɛk tɔ̱ cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn kumɛ South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛnɔ. Kɛn diaal tëë kɔn, tëë ci ɣɔn ɛn ɣöö dee kɛn protest kɛ ta̱yɛ dan ɛ ca South Sudanese ca kɛ näk kɛ jɛ ɛnɔ. Kɛn kɛn go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ, dee kɛn ŋuɛ̈ni dee kɛn kɛ jak ɣöö bi kɛn, wec South Sudan kiɛ nɛy ti kɔn tin, la Sudani bi kɛn kɛ moc kɛ riɛk ɛnɔ. Cu kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱ bi kɛn kɛ yiɛn ɛnɔ. Kɛn nɛy tin kɔn tin ca yiɛn pa̱nykiɛn, tin ci rɔ bar kä thi̱jiɛn kiɛ tëë ca jiɛn ɛ kumɛ South Sudan. Kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk kɛn ŋuɛ̈ni tëë kɔn tëë ca yiɛn kɛ ri̱wdiɛn diaal kɛ ŋuɛ̈ni. Kɛn ŋuɛ̈ni tɔ̱tɔ̱ tëë ca yiɛn ɛ kɛn nɛy tin kɔn tin ci thi̱jiɛn ci kɛn to̱l. Cikɛ rɔ̱diɛn bar rɛy thi̱jiɛn. Kɛ ŋäc kɔn ɛ ŋuan kɛ lo̱ŋ nɛy ti ku da̱ŋ bäkɛl kɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ cikɛ nɛy ti tɔt. Ci kɛn thi̱jiɛn ci kɛn to̱l an tämɛ, cikɛ jiɛɛr rɛy thi̱jiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Nɛy ti kɛ nɛy tëë kɔn tëë ca lat ɔ kɛn cikɛ kuak ci kɛn kä kual. Kiɛ cikɛ kuak ci kɛn kä mac. Duɔ̱ɔ̱p dan mac kɛn kuak kɛ jɛ ŋäc kɔn ɛ ta̱yɛ dan ca ŋuɛ̈ni. Kiɛ nɛy ti kɔn tin la South Sudanese. Ɛnɔ. Ca kɛ näk kɛ jɛ kä wan mɛ deni, kɛnɛ Al Jazeera. Kiɛ kä Al Jazeera State, la, Al Jazeera State, jɛn state kɛl kä state ni nyiŋ Sudan. Ɛnɔ. Ɛn state mɔ, ca South Sudanese ti ŋuan lo̱ŋ ca kɛ näk kiɛ ca kɛ ŋuɔ̱t thi̱n. Ɛn ɛmɛ mi jɔc, ɛnɔ, jɔcɛ. Mi wä kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ, mi yan ŋä nɛy ti ku da̱ŋ bäkɛl kɛ nɛy ti ka̱n kä kɔn lony. Thil ram ca lony kä kɛ. Ɛnɔ, thil ram ca lony. A jɛn ku kɛn a la report tämɛ ɛn ɣöö ca nɛy ti ku da̱ŋ bäkɛl kiɛ nɛy ku da̱ŋ bäkɛl ci kɛn thi̱jiɛn ci kɛn a to̱l. Ɛnɔ. Wa to̱l kɛn kɛ wäär kɛ thap bi ŋuan mi tekɛ jiɛn da̱ŋ diɔ̱k. Nɛy ti ku da̱ŋ dhieec wi̱cdɛ jiɛn dhieec kɛ civiliani. Nɛy ti jiɛn da̱ŋ dhieec rɛydiɛn kɛ nɛy ti ku da̱ŋ bäkɛl a tɔ̱ kɛ diecni ala South Sudanese Army. Kɛn, ka̱p kɛ kɛ ko ci kɛn kual kiɛ ci kɛn riɛk ci kɛn la̱t rɛy wec kä Juba. Kɛ cäŋ ëë dan la̱t kɛ demonstration kɛ jɛ rɛy wec kä Juba ci kumɛ cɛ la̱t ni ɣöö cɛ nɛy tɔ̱ cɛ kɛ kɛp. Ɛnɔ. Ɛnɔ. Ɛ wa military police kɛ duɔ̱ɔ̱p ci kɛn guic kɛ jɛ wa ci kɛn mɛc ci kɛn kɛ duany nhial. Ɛnɔ. Kɛ ta̱yɛ dan ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk jɛ duundɛ ɣöö kɛn diaal cikɛ rɔ bar. Ɛn tɛmɛ mi ruac kɔn ɛn tɛmɛ ci kɛn nyɔk lat ɛ wä nɛnɛ ci kɛn, civilian ti cop kɛ ku da̱ŋ ŋuan wi̱cdɛ jiɛn da̱ŋ, ku da̱ŋ ŋuan wi̱cdɛ wäl ci kɛn nyɔk mi kɛɛp kɛn kɛ. Ɛnɔ. Alo ci ŋuɛ̈ni ti kur 190 ɔ ka̱n kä jek duundɛ ɔ cikɛ kur ŋuan wi̱cdɛ nɛ wäl ci kɛn kɛ kɛp. Jɛn dan ci kɛn ɛ lat. Ɛnɔ kɛ ɣöö ɛ kɛn i̱ ba ni diaal kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin ka̱n kɛp 190 tin kɔn in a leny ba kɛ kɛp nyɔk, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn lat. Kɛn nɛy ti kur da̱ŋ bäkɛl rɔ̱diɛn bar ca nyɔk mi ka̱p kä kɛ ca kur ŋuan ca kɛp, ni 90 rɛydiɛn, ci kɛn kä na ka̱n kä kɛp wä ni. Nɛmɛ jɛn dan go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ŋuɛ̈ni tin kɔn tëë ca yɛn ka̱n kä Gulony ŋot kɛ rithi jiɛn, jɛn dan go̱r ni wä dee nyuak yɛ kɛɛl, ɛn bia te mal.